Ya, saya kalau batuk itu pada mulutnya ini sama lidahnya. Karena jantung. Jadi dampaknya ke jantung. Makanya saya kepingin lihat anaknya tadi kan gitu. Nama ibu kandung Fitole Catat. kalau ada apa-apa darurat ini buat air botol. Air botol ya. Bismillah. Impun berapa hari nih Bu batuknya Bu? 3 bulan. Kata dokter coba 100 hari berarti ya Bu ya. Mudah-mudahan lah Bu ya nanti ada perkembangan. Jangan lupa like, komen, dan di-subscribe serta nyalakan loncengnya biar bermanfaat untuk semuanya. Amin, amin ya rabbal alamin.